باب وداع الصاحب ووصيته عند فراقه. Гьали бу башгъа бёлюк, 96-нчы бёлюк, 713-нчю гьадисге гелгинчеге Къуран аятлар булан башлана. Бирев биревден айрылагъан заманда, къурдашлары болсун, яда шулай васият этмек, сапаргъа бара буса да, ва дуа аманат деп гьали бизде юрюле чи. Шо динибизде бар зат. Просто бир адатгъа гелген зат тюгюл. Гьали бирев айтып бола: «Чё за нововведение, дуа аманат? Къайда, пайхаммар айтгъанмы, асгьабалар айтгъанмы?» — деп айтып бола. Гьали любой затгъа бир цепляться этип, придираться этеген болуп къалгъан адамлар. О саялы баян этмесе болмай. Озокъда, бар тюз тюгюллер де. Биз тюзлерин тутарбыз, тюз тюгюллерин билген заманда барыбыз да къойма герекбиз. قال الله تعالى, Аллагьу Таала айта Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ибрагьим алайгьиссалам васият этди оьзюню яшларына. О кюйде Якъуб пайхаммар васият этди, айтма да айтды: «يا بني, гьей мени уланларым, яшларым, إن الله اصطفى لكم الدين. Аллагьу Таала сизге сайлады динни». Не динни? Ислам динни. «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Сиз оьлюп къалмагъыз бусурман болуп тюгюл эсе», — дей. Ай, динден тайып къалмагъыз, деди. Мундан англашылды. Бир-бир адамлар ойлаша, масала, Муса пайхаммар жугьутлагъа йиберилген, о жугьут болгъан. Иса пайхаммар христианлагъа йиберилген, о христиан болгъан. Олай тюгюл. Муса пайхаммар да, Адам алайгьиссалату вассаламдан башлап дин бир. Шо бир дин, бары да пайхаммарлар бир Аллагьгъа къуллукъ этме чакъыргъан. Онда башгъа зат болмагъан, арышынагъан. Не зат башгъадыр дагъы оланы дининде де, бизин динибизде де? Дин бир, шариат бар чы. Масала, намаз къылагъан беш къыламысакъ, ораза бир ай тутамысакъ, 10 гюн тутуп къоюп бола, башгъа ай тутуп къоюп бола. О кюйде бир зат олагъа гьалал болуп, бир зат гьарам болуп бола. Англашыламы? Шо шариатдагъы тонкостлар бар чы. Масала, къатынлагъа ограничение ёкъ. Нечакъы сюйсенг алма ярай. Бизде, масала, дёрт къатындан артыкъ алма ярамай. Яда бирисинде, масала, бирин алма ярай, дагъы ярамай. Шо затлар. Амма Аллагьгъа инанмакъ, къыямат гюнге инанмакъ, женнетге инанмакъ, женнетдеги бар затлар, о бир заманда да о арышынмай, о ялгъан болуп болмай, шо бир кюйде геле. Шундан англашылды, ким айтса, Муса пайхаммар жугьут болгъан, олай болгъан десе, гьатта шо адам бусурман буса да динден чыгъа. Мусаны да, Исаны да, бары да пайхаммарланы да дини бизин динибизде бир. Олар, жугьутлар, бизин пайхаммаргъа ачув тутуп, яда христианлар тутгъанына биз де олагъа багъып, пайхаммарлагъа биз ачув тутмайбыз. Биз ачув тутабыз Аллагьгъа къаршы турагъанлагъа. Бары да пайхаммарлагъа къаршы турагъанлагъа. Ачув тутабыз деген заманда рази тюгюлбюз ва шолагъа къаршы да сёйлейбиз. Сонг айта Аллагьу Таала: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Яда сиз бар эдигизми деп айта. Аллагьу Таала айта бизин умматгъа, бу обращениялар, бу аятлар бизге охулгъан Къуран аятлар. Сиз шагьат болуп бар эдигизми? Якъупгъа оьлюм гелген заманда, Якъуп пайхаммаргъа, Якъуп пайхаммар оьзюню уланларына айтагъан заманда: «Менден сонг сиз не затгъа къуллукъ этесиз?» — деп сорагъанда, уланлары жавап берди: «قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون». Якъуп пайхаммар, баягъы Бану Исраиллер, жугьутлар деп айтып бола. Якъуп пайхаммар айтды яшларына: «Не затгъа къуллукъ этесиз?» Олар айтды: «Сени Аллагьынга къуллукъ этебиз. Сен не затгъа къуллукъ этгенмисен? О кюйде сени аталарынг, бары да пайхаммарлар, Адам алайгьиссаламгъа гелди, не затгъа къуллукъ этген буса». Бу англатды дин бир керен, бир керен кёкден гелеген. Ибрагьимни Аллагьына, Исмаилни Аллагьына, Исгьакъны Аллагьына. Адамлар ойлашып къоймасын, оланы гьар тюрлю аллагьлары болгъан, къуллукъ этеген деп ойлашмасын деп, Аллагь бизге баян бере: «إلها واحدا», бир Аллагьгъа къуллукъ этебиз деп айтды дей олар дей. «ونحن له مسلمون», биз огъар, Аллагьгъа, бойнубузну да берип бусурманлар биз. Бусурманлар биз. Дагъы зат ёкъ. Гьали мунда Аллагьу Таала айта: «Сиз бар эдигизми?» — дей. Обычно сорай, бирев билмей буса, о адам болгъанмы, болмагъанмы? Аллагь бизге сораймы, бар эдигизми деп, пайхаммарны умматына? Бу сорав тюгюл бу. Бу сорав тюгюл. Неге тюгюл эсе, Аллагь биле биз ёкъ экенибизни, о вакъти бирибиз де шагьат болмагъаныбызны. Бу, гьа, мен сизге бир хабар айтмаймы дегенде йимик, сиз гёргенмисиз дагъы, гёрмегенсиз, мен сизге айтайыммы деп Аллагьу Таала бир айтагъан Къуран аятларда къайдасы. Адамланы эс тапдырмакъ учун. Хабаргъа бир. Гьали бир хабар айтайым гьали, яда бир къужурлу зат айтайым, муну арты не болгъанын билемисиз деп адамланы агьамиятлыгъын тартмакълыкъ бар. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик шогъар байлавлу гьадисге. Адамлар васият этеген заманда кёбюбюз биз оьлегенде сразу ойлаша акъчасын, палларын, савдюгерин, гьар затын по полкам салып деп. Лап да бек агьамиятлы васият биринчилей не затдыр? Муна гьана Якъуб алайгьиссалам, Ибрагьим алайгьиссалам этген васияты неди? Динни тутугъуз. Матушкалар болуп алмагъыз шагьаргъа чыкъгъан заманда, къысгъа юбкалар да гийип, къысгъа енгил затлар да гийип, къызлар нечик бола? Юртдан чыкъгъан къызлар аз замандан къарасанг, оруслардан айырма ери болмай къала, шагьаргъа чыкъгъанбыз деп. Дин как будто юртда болма тарыкъ, ондан чыкъгъанда ярай йиберилсе де. Экинчилей, озокъда, борчлары бар буса, башгъа питна болма болагъан, яшланы арасында болагъан зат бар буса, гьар кимге гьакълары бар буса, оланы да гьайын этме герек. 713-нчю гьадис. Зайд бин Аркъам айта, радияллагьу ангь: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا خطيبا فحمد الله وأثنى عليه. Пайхаммар бизин арабызда, дей, Макканы да, Мадинаны да арасында болгъан, арабызда турду, дей, къара. Тура, адамлар агьамиятлыгъа бакъсын деп. Сонг Аллагьгъа макътав этди. Бир-бир адамлар насигьатын башлап къоя, гьа, бугюнгю насигьатыбыз шу затны гьакъындан деп хабар башлап къоя. Бир гёргенсиз, бола алимлерде, имамлар. Бир заманда да арив тюгюл о. Неге биз мунда башлап, Къуран аятдан башлайбыз, темагъа гиргинче, хабарлагъынча? Неге Аллагьгъа макътав этип, Расулуллагьны ёлу шу. Гьар заман Аллагьгъа макътав эте. Сонг дагъы да етгенли макътав эте. Аллагьгъа шюкюр болсун, макътав болсун. Ваъза эте сонг. ووعظ وذكر. Ваъза этип, гьар бир затны эсибизге салма башлады. ثم قال, о заман эсгермеди барысын да, сонг айтды, дей. Агьамиятлы ерин бизге гьали шу ерде айта тура. أما بعد. Пайхаммарны сёзюне къарайгъыз. Темагъа гиргинчеге, Аллагьгъа макътав этип битген сонг, гьар заман, ондан сонг бир запятой йимик. Муна гьали геле тура мен сизге байлавлу айтма сюеген затым. Нечик предложениелени пайхаммар къура болгъан. أما بعد. Гьар заман айтыла шу сёзю. Ондан сонг: ألا أيها الناس, гьей инсанлар, إنما أنا بشر, мен де адамман, деди. Малайик тюгюлмен. بشر. يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب. Ювукъ болуп тура Аллагьны элчиси магъа гелип, мен огъар жавап бермеге. Ай, оьлюм гелмеге деп айта, оьлюмню малайиги гелип. وأنا تارك فيكم ثقلين. Мен сизин арагъызда эки авур зат къояман, дей. Авур, не затдыр авур зат? Ай, уллу зат, сыйлы зат. أولهما, шолардан биринчиси كتاب الله, Аллагьны китабы деген, Къуран. Къара, ثقلين, авур зат деп санады ону, уллу зат саялы. Аллагьны Къураны, шогъар гёре юрюгюз, шону шариаты булан. فيه الهدى, шонда тюз затны англатажакъ сизге бары да. Ва нур, оьзюнде нур бар деп айта. Нур, къара, янгыз тюз затны англата да къоймады. Бир-бир информация береген китаплар бола. Нур бар экенин англатды. Къуранны охусанг, Къурандан талайлыкъ бар, баракат бар, иманынг янгыртмакъ бар. Эки де затны эсгерди. О саялы 100 керен охусанг да, 1000 керен охусанг да, гьа, охудум, таман деп бите къалмай о. Охугъан чакъы даража болуп артып тура зуваплар. Фахузу би китабиллагь. Аллагьны китабын тутугъуз. Жагьиллер чыгъаргъан решение, шогъар гёре мен де юрюймен. О ёкъ динде. Юртубуз чыгъаргъан решение, огъар гёре юрюймен. Я, Аллагьынг чыгъаргъан решение булан юрю дей Пайхаммар. Шу Аллагь чыгъаргъан гьукмугъа сени юртунг, сени сюйсе ким сюе буса болсун, чыгъаргъан решение къаршы геле буса, сен шогъар къаршы юрю. Сен шогъар къаршы юрюмесенг, юртунг буса да, ким буса да, Пайхаммаргъа, Аллагьгъа къаршы юрюген боласан. Амма Аллагьгъа къаршы юрюсенг, о, билесен дагъы, таможнясы йыракъда тюгюл. Вастамсику бигьи, шону тутугъуз бек деп айта. Фагьасса ала китабиллагь, Расулуллагь шонда Аллагьны китабын тутмакъгъа бек чакъырды, бек тергев берди. Ва рагъгъаба фигьи, шону булан сююнч де берди. Тутсагъыз, талайлы болурсуз деп, насипли болурсуз деп, шогъар багъып адамланы муштагьлы этме сюйдю. Огъар тынглап, адам ойлашып къоймасын, оьзюгер яман болажакъ деп. Яман болажакъ огъар тынгламаса. Сумма къала, сонг айтды: «Ва агьлу байти». Мени агьлу байтларым. «Узаккирукумуллагьа фи агьли байти». Мен сизин эс тапдыраман мени агьлу байтларыма. Агьлу байтлары кимдир Расулуллагьны? Къатынлары, яшлары, яшларыны яшлары. Оьзлеге шо садагъа тиймейген тухуму. Пайхаммарны оьзюню лап ювукъ тухумуна садагъа тиймей. Гьашимия деп бола. Гьали муну къарагъыз, бир тайпа адамлар, шу шиитлер бар чы, кёбюсю Ирандагъылар. Къара, Пайхаммар айтгъан, токъташгъан гьадисде: «Къуранны тутугъуз ва мени агьлу байтларымны тутугъуз», — деп. Гьали олар къалгъан асгьабаланы барын да бир якъгъа тайдырып, биз дей, Пайхаммарны наслуларындан гелгенлери бар чы, оланы тутабыз деп, бирлерин гьатдан озуп, рамкасын билмей, муна адашып, шу гьал тюшген шолагъа. Пайхаммар мунда айтмады: «Къуранны тутугъуз ва мени агьлу байтларым айтгъан затны тутугъуз», — деп айтмады. О ерде точка, запятойу бола. Нечик айта о? Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Казнить нельзя, помиловать дейми? Къамты уруп оьлтюрген дей. Казнить нельзя, запятой бар, помиловать болгъан онда. Дагъы ону гётюнгер англап оьлтюрген. Шону йимик болуп къала шоланыки де. Пайхаммар муна биринчи бёлюгю битди. Не затны тутма тарыкъ, не затны юрюме тарыкъ. Агьлу байтын айтды, оланы да мен эсигизге саламан деди. Олар айтгъан затны юрюгюз деп айтмады. Оланы абурлагъыз, оланы сыйлагъыз, оланы оьлтюрмегиз деген. О маъна бу гьадисде. Амма тутма тарыкъ заты шо китап. Гьатта шо агьлу байт буса да, Расулуллагьны нечакъы тухумундан гелген буса да, шо айтгъан зат болуп, башгъаланыки болмай деген зат тюгюл. Илмугъа бакъгъан якъда бары да халкъ бир йимик тенг. Шо айтгъан затдан эсе, шо адам айтгъан зат тюз буса, шо алим адам айтгъаны, шонукин тутма тарыкъбыз. Бугъар да гьаракат этгенине Аллагь рази болсун, баракалла. Амма бу айтгъаны тюз буса, шо айтгъан заты тюз саялы тутабыз шуну айтгъан затын. Пайхаммарны тухумундан гелген деп тюгюл. Илму айрыча, о гелген тухумлукъ айрыча. Тухумлугъун айрыча сыйлайбыз, илмусуна айрыча таби болабыз. Гьали буну биз гьалиги замангъы яшавда примерге алсакъ, бир-бир адамлар, масала, гьали нечакъы уллу алим буса да, масала, бирев устазын сюе, бир палан устаз деп. Не, мени устазым айтгъан зат. Я, аявлу затым. Пайхаммар айта тура, оьзюню тухуму, тайпасы пайхаммарны тухумундан сыйлы адам болуп боламы? Шо буса да китапны тутугъуз дей, китапгъа гелеген кюйде. Шо устазынг айтагъан зат, алимлер айтагъан затгъа гёре, шо да къыйышып геле буса, бисмиллагь, алгьамдулиллагь. Амма къыйышмаса, вассалам, ваккалам, сав бол, баракалла. Ону артындан тюшме ярамай. Шону да англама тарыкъ шу ерде. Фанат болуп, сокъур болуп, бизин къадибиз айтгъан, яда бизин устазыбыз айтгъан, бизин къумукъ адам айтгъан, бизин тавлу айтгъан. Олай зат ёкъ динде. Тюзню айтгъанмы? Бисмиллагь. Терсни айтгъанмы? Вассаламу алейкум. Шону да англамагъа бек герек. Адамны юреги тар болма ярамай. Аллагь эркин берген. Кёклени эркин этген, дюньяны эркин этген. Юрегинг Пайхаммарны агьлу байтларын да сюйсюн, о кюйде, яни, чакъы сыйлы асгьабалар бар, гёрдюк чю биз. Пайхаммар саялы жанын да къызгъанмагъан, къанын да къызгъанмагъан, малын да къызгъанмагъан. Оланы сюймей къойма яраймы? Абубакар Пайхаммарны тухумундан тюгюл. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьуну иманын савлай умматгъа пайласа, шону иманы савлай умматны женнетге гийирме болажакъ эди деп айта. Миллиардлар булан халкъгъа эгер пайлап боламыса шолай, уьлешип боламыса, шончакъы да иманы гючлю деп айта. Бир якъгъа Абубакарны иманын салып, савлай умматны ичинде иманы барланы да иманына салса да, шо вакъти Абубакарны иманы гючлю болур эди. Шончакъы да Абубакарны иманы гючлю болгъан. Ону сюймей, Умар асгьабаны сюймей, гьали бу шиитлер этеген зат ярап боламы? Шыкълыларыны тюбюне Абубакар деп яза, бирисине Умар деп яза, толи эрине Абубакар, Умар деп ат къоя. Шу гьадисни терс англамакълыгъындан. Муна бу айтгъан зат бар, оланыки тарыкъ тюгюл деп. Али асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммарны тухумундан. Дёрт де мазгьаб Али асгьабадан алгъан кёп. Али асгьаба айтгъан затгъа гёре чыгъаргъан решениялары бар. Пайхаммардан Али асгьаба айта чы, мен эшитдим, Пайхаммар шулай айтды деп, бир решениясын айта. Мен шуну шу кюйде гёремен дей. Дёрт де мазгьаб, имам Малик болсун, Абу Гьанифа, имам Шафии, имам Агьмад, имам Али асгьабадан алгъан кёп затлар бар. Бары да зат Али асгьаба айтгъан затны алып къоймагъан чы. Бирлери Али асгьаба айтгъан затны къоюп, бириси айтгъан затны алгъан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан гьадислери бар. Масалан, Зайд лап да бек билегени сизин арагъызда гьалалны, гьарамны деген. Бирисине айта, лап да бек билегени палан тафсирден дей, масалан. Ибну Аббасгъа Пайхаммар дуа этген: «Аллагьым, сен муну Къуранны арив англайгъан эт», — деген. Къуран аятны маъналары бар чы, терен маъналарын. Муна бу Къуран якъдан бу биле. Муна шу затланы да гьали гёрюп турабыз, йыракъ тюгюл шу ерде гёресиз. Шиитлер Азербайжанда не зат бола, гёрюп турабыз чы. Бизин минг жагьил уланлар гьатта Магьачкъалада да оланы ёлуна тюшюп барагъанлар бар. Шуну булан Аллагьу Таала, я Аллагь, англап, тюз юрюмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да шулай гьадислени, шогъар байлавлу болгъан гьар затны англатагъан Аллагь етишмеге бизге насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Баракаллагьу фикум.